La terre est au soleil ce que l'homme est à l'ange. L'un est fait de splendeur, l'autre est pétri de fange. Toute étoile est soleil, tout astre est paradis. Autour des globes purs sont les mondes maudits, et dans l'ombre où l'esprit voit mieux que la lunette, le soleil paradis traîne l'enfer planète. L'ange, habitant de l'astre infaillible et séduit, il peut devenir l'homme habitant de la nuit. Voilà ce que le vent m'a dit sur la montagne. Tout globe obscur gémit, toute terre est un bagne, où la vie en pleurant jusqu'au jour du réveil vient écrouer l'esprit qui tombe du soleil. Plus le globe est lointain, plus le bagne est terrible, la mort est là, vannant les âmes dans un crible qui juge, et de la vie invisible témoin, rapporte l'ange à l'astre ou le jette plus loin. Ô globe sans rayons et presque sans aurore, énorme Jupiter fouetté de météores, Mars qui semble de loin la bouche d'un volcan, ô nocturne Uranus, ô Saturne, ô carcan, châtiments inconnus, rédemption, mystère, deuil, ô lune encore plus morte que l'éther. Ils souffrent, ils sont noirs et qui sait ce qu'ils font? L'ombre entend par moments leur cri rauque et profond, comme on entend le soir la plainte des cigales, monde spectre tyran des chaînes inégales. Ils vont blêmes pareils aux rêves qui s'enfuient, rougis confusément, des reflets dans la nuit implorante, un messie espérant, des apôtres seuls, séparés, les uns en arrière des autres, tristes, échevelés par les souffles hagards, jetant à la clarté de farouches regards, ceux-ci vagues, roulant dans les profondeurs mornes, ceux-là presque engloutis dans l'infini sans bornes, ténébreux, frissonnants, froids, glacés, pluvieux, autour du paradis ils tournent envieux, et du soleil parmi les brumes et les ombres, on voit passer au loin toutes ces faces sombres.